This is Emakaya Podcast. Molweni mani Emakhaya Podcast. Lula pha phambi kwenu igama lakhe nguSiphokazi Maqhina. Wangapha eViclis, iSada, eDongwe, eMabuyaze. Nditheke ekuhambeni kwam ke ekukhuleni kwam ndadibana nento yomculo. Asiyibamba apho kwam. Ngumni uSiphokazi? uSiphokazi lo ngumamngwevu, uZulu, Sikhomo, Umhlatyana. Yes. Khasibalisele ke ngothando lwakho lomculo ndiyabelieve and ndisazi into yobana awenzi mculo qha. Khawuqhabalaka usixelele uba wenzani uSiphokazi, ebekwa yintoni ecumakala esibane? uSiphokazi namhlanje ulapha eCumakala. Njengoba lapha eCumakala uzowurekhoda nje ingoma eziyi-2. Ezi ngoma ziyi-2 ke ziphembelela i-album ezawuthengiswa ethi Intsusa Yethongo. Kwezi ngoma zimbini ke ndisebenze noHeavy Mind. Nomnye ubhuti okuthiwa nguFocus, ndizovaka ingoma xa iphuma izawuba noFocus ababini. Wow. Ke ngoku Yeah. silapha namhlanje sizowusebenza kudlalwa mani ndifuna kusetyenzwa mani ii-artists zithungelane ziphushe umculo because le nto yomculo ayondilula. And ke ngoku nawe xa uzifinansa ngokwakho izinto ziye zibe lula endleleni because uye ukwazi ufikelela apho ubungacinganga ubuzofikelela khona ngokuzinikela kule nto yale art because ayikho lula yona. Funeka uzisapote kwangokwakho. Ithini support ekhaya kwifamily structure, abazali bathini xa ulandela likhona? Bayamkela okanye yathini? Thini nje into? Mandikumamelise but awuzubhiliva because indlela eportraywa ngayo le nto yalo mculo kwi-TVs, it's not actually nice kubazali bethu because most of the artists, especially abantu abangoomama, bavela phaa benganxibanga, of which kuthi singamaXhosa laa nto ayiqheleki kakuhle because sisuka kwi-background ezi-different. So uphendula umbuzo wakho ayivelanga kamandi mani phaa endlini because kaloku nabantwana abangamantombazana baye bathi balandele olu khono lokuba barephe, ifike ingabikho right kubantu abangoomama because mostly uzazi-associate nabantu abangobhuti mos. Awuzusoloko uhleli nabantu abangoosisi because some of them, this thing yomculo, it's inferior. But then ke ngokuzosoloko kunabantu abangobhuti. So umama wabona ke ngoku uba hayi mani, uyawenza lo mculo. Unento yosoloko ihamba nabafana. So akayithandisisi umzali loo nto. But ndaqonda nam ndiza kwenza ngako konke ukuba lo mculo wam urelate mani apha ebantwini abadala. Ndithethe ngam nendlela endikhule ngayo. Uyayibo? Sentsho nezinto ezenzekayo apha ekuhlaleni, abantu abancinci abangamantombazana bayakhula mani, then bathi ekuhambeni kobomi bafumane izinto ezingalunganga, bagaxeleke kwiinto ezingekho right. Zakwenza umzekelo, uyacula mos kuthiwe hayi hamba iya eRhawutini uzawuphuhla phaa, uhambe uye eRhawutini. Xa ufike phaa eRhawutini uzomanipulathwa, wenziswe zonke ezi zinto ucinga fanisa uba wena ngemini elandelayo zizayokubeka phaa, kanti ezi zinto zowutshabalalisa i-future yakho. So mna ndiqonde mandenze umculo ndizi-associate nabantu abenza le nto ndiyenzayo ngale ndlela ndiyenzayo because le miculo izi-types ezininzi, i-different lo mculo siwenzayo. There's trap, there's underground, you name them. But ndaqonda mandike ndikhethe eli cala le-underground because ndi-understanda lona li-deep kakhulu elaa cala because liyakwazi uthungelana nempilo yam nendlela endikhule ngayo. So ekhayeni okokumane ndisenza lo mculo ndimane ndiphefoma ke ndiye kwiziteyijizi. So xa ndisithi ndizawuhamba mama ndiye eBhayi, ndiye eDurban, ezi ndawo ndandike ndaphefoma kuzo, ndibona uba hayi mani noko naye mani unako ukutyhile kokuthile. So waphela andizuthi uyawuthanda okanye kwathini but uyanisapota, uyamamela, especially ezi ngoma ndizenza ngayo. Wow. So at least isupport ikhona kakhulu endlini, especially kwabandilingana nabo. Okay. Yes. Yeah, right. Kubalandeli bakho bangakulandela phi, ufumaneka phi? NdinguSiphokazi Maqhina kuFacebook. Ipage yam nguFocus. Lo Focus wam ke it's PHOWKUS. PHOWKUS. Then kuTikTok ndiphinde ndibe nguFocus naphaya ngale ndlela ndigqiba umspela ngayo. Then YouTube ndikhona phaa, ingoma zam endisandozikhupha ngoku i-mixtape yam ethi She Raps the Challenge
ikhona phayana. Xa ninondilandela ningayifumana. Nesingle yam endisandoyikhupha ngoku ethi Kuyakhulwa ikhona phaa, ningakwazi uyifumana. Phaa kuYouTube ndinguSiphokazi Maqhina, but ndizoshera ilinki kwi-Facebook page yam so that nizokwazi undifollowisha kakuhle. And ke ngoku ikhona nesingle ekhoyo endiyenzayo nomnye usisi waseKomani kuthiwa ngu-Ivy Rhafu. Emakhaya Podcast. Siyabulela kakhulu Focus. Keep focusing and keep pushing. Impuma siyayicela uba bayiphakame, siyiphakamise, sibambane. Enkosi kakhulu. Ngibulele mani nangelithuba. Enkosi. Sharp. Umthwalo sokuqina, ixesha lokugoduka.